Sawv na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yuav coj peb sawv daws tuaj mus saib cov kwv tij Hmoob de ces pem roob Phu Xam na. Txoj ncauj ke tuaj yog tuaj puag tod tuaj, puag tod puag tim tuaj na. Sawv ntxov zom zaws tuaj tau yam kuj siab lug lom zem xov npo xwb. Txoj kev tuaj kawg ntawm no na, cov tsev no nyob puag pem roob puag pem teb pem no. Cov neeg caij rau cas tuaj nres zom zaws no coob kawg nkaus li lawm. Tuaj mus dhau coob kawg nkaus li na, tsoom phooj ywg na. Sawv qab saib, kuv yuav coj peb sawv daws mus saib cov teb ces nyob rau puag pem peb lub roob Phu Xam na, saib ho ntau thiab zoo npaum li cas. Tab tom mus lawm zog li no na. Tsis na, txoj kev tuaj mus ti no na, tej ti no ces teb ces li teb ces xwb na. Tej no yog tsob ces kiag, kuj tsis hlav pes tsawg lawm, rau qhov no no tsis tau nqis nag na ib tsoom phooj ywg na. Tuaj txog ntua cov teb ces lawm ntag, hlav npaum li no na. Cov kuab tshuaj ces, cov ntsis kuab tshuaj ces, kuab tshuaj xas kuab tshuaj ces no na. Hlav mos tiag tiag, hlav ntau npaum li no na thiaj de tau kub siab lug na. Hlav tshaj plaws li ntag. Tab tom sam sim noj tshais tag nrho, tab tom yuav tuaj mus pib de na. Tuaj ib tag kis no tuaj txog ntua ces tshaib plab kawg nkaus li, noj tshais zom zaws, tab tom de zom zaws li no. Saib na, hnub no peb tuaj txog cov teb ces, cov tsev teb zoo li no xwb. Kho siab zim xwb, cov tsev teb no nyob pem no ntshe yog nco hluas nkauj heev. Puag pem roob na, roob toj siab, roob Phu Xam Phu Xoom, dab laug quaj kaus zom zaws ho me pos huab ha mas nraud tej hauv roob no yam kho siab tshaj plaws na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Tej no rau puag nrad ces yeej yog teb ces tag nrho xwb na. Yeej hlav zoo kawg nkaus li os tsoom phooj ywg. De tau kub siab lug tau nyiaj thiab. Saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Koj nyuam qhuav de tsob koj xwb los? Cov no nej de cov ces mus muag ib lus li cas lauj? Ib lus 60 yom. Saib na, ces hlav tshaj plaws li, tej no puag nrad ces yeej yog hlav dawb paug mos nyoos li no xwb na. No puag nrad, hauv tej hauv los yeej yog teb ces tag nrho. Soj qab saib peb de txuas mus ntxiv ib me pliag, yuav coj peb sawv daws mus muag seb tau nyiaj ntau npaum li cas na ib tsoom phooj ywg na. Hlav zoo kawg nkaus li. Tsob pom tam sim no ces yog tsob ces loj, ces loj ces siab. Tsob no ces suav hais tias yog tsob ces 2000 xyoo lawm no na. Tsob no rau puag saum no, ub, tsaus tsaus lawm. Tsis tau hlav heev tsob ces loj no na. Nce tsob no mus de puag saum rov qab los ces tsob no lawv hu ua ces laus ces loj ces 2000 xyoo. Ces coj los mus muag nws muaj nws nqi na. Niaj hnub no muag yog ib lus ob xees, cov ces laus no na. Ho cov ces mos ces qis no ces ib lus 60 txhiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv qab saib ib pliag kuv yuav coj peb sawv daws mus saib cov txiv ces na, saib cov txiv ces. Xyoo no txi ntau tshaj plaws li txhua xyoo li lawm, tsob loj tsob me los txi tag nrho. Es peb sawv daws mus saib cov txiv ces thiab. Yog phooj ywg sawv daws leej twg ho xav cog li cas no los ho sib hu xov tooj es mam li xa los yog de tuaj rau nej cog los tau na. Qhov no tab tom sam sim kub siab lug tuaj mus de teb de ces na. Muaj li kaum tawm leej nkaus tuaj mus de ces pem roob Phu Xam. Nyias de nyias li los muaj, nyias thaij nyias tuaj mus de yuav nyiaj ua zog los muaj li na. Ntiav ib lus no 10 phav. Zoo siab, kub siab lug xwb. Pab no tuaj mus de ces, tuaj txog tej teb chaws toj siab teb chaws Phu Xam no, kab noog quaj zom zaws xwb. Muaj tej nyuag dej ntws ntshiab si li no mas yog dej toj siab tiag tiag na. Ib tsoom kwv tij los yog phooj ywg kwv tij Hmoob sawv daws, puag thaum peb tseem nco txog tej dej haus toj siab uas qab laj siab huv si li no na. Ntxim qab tiag tiag cov dej no. Li no twb yog dej toj siab na, ntws ntshiab si. Sawv qab saib ib pliag mus txog teb ces kuv yuav thaij cov peb de ces rau nej saib na. Sib ncaj li no na, nyias mus nyias txoj kev lawm. Ib co mus txog pem, ib co mus txog tod. Kub siab lug xwb lauj. Tab tom tuaj txog no sawv ntxov tsees na. Hnub tawm liab ploog li puag tim no. Kub siab sib no xwb, hav ntoo mas lam cum nrig xwb na tej no. Yub ces tseem me me xwb na tej no. Saib na, tuaj txog no kho siab tas zog. Yub ces tej no ces hav ces xwb na. Tsoom phooj ywg, hnub no tuaj mus de ces lawm ib leeg ib qho ces li no. Es los txog rau ntawm chaw muag no lawm na, npaj siab saib seb mus txog los yog muab nqi li cas na. Los txog ntawm qhov chaw muag ces na, lawv yuav ces pawg lug li no. Tab tom yuav na, qhov no qhov chaw yuav ces puag pem roob Phu Xam na. Ces puag pem roob Phu Xam, Phu Xam. Neeg tab tom los tshaw tshaw na, coob kawg nkaus li na. Cov tsheb no ces cov tsheb tuaj tos ces yuav xwb nkaus li. Txog pem pob pem ncauj ke lawm. Ncauj ke, rov qab mus thauj ces pem cas, khiav cia li ceev puag pem, ncho pag lug puag pem, puag pem lawm. Qhov no yog qhov chaw thib ib, qhov chaw thib ob nyob puag pem lawm. Muag ces tas ces los tsev lawm, es kawm puas li no lawm xwb. Saib saib na, lawv yog muag ces ib lus 60 txhiab. Kub siab lwj lug xwb los lawm tsev tas nrab coob. Ib txoj kev de ces los los sab tim no los thiab, los tshwm cov qhov tsheb khawb khawb tid. Ntawd puag pem. Yuav tau lam, lam li no kom txhob kub na. Npaj los mus tsev zog zaws, tus ntuj. Lub tsev no yog tsev, lub tsev no ces lub tsev yuav ces os, lub tsheb no ces tuaj tos ces na, cov neeg ces tuaj coob no. Wb los txog no li li xwb, lawv mus tsev.